Nagaland along sangti atruck ihum along pen 4800 atangka kehangdun ajok drivers atum kesung. Aru niphai 17 arni Karbi Anglong pen kepon asangti atruck along pen Nagaland arlo kedo atum sangti ihum atruck along pen tangka 4800 nangpi nangji pu pen ajok hum pharo sose asangti atruck Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan alongsi sang nangprong mandetlo. Kesung kepho driver atum pen birta nangpachinidun ateng ke kedamtang aningkan malom ke akejoi pensi Nagaland along an sangti jordam bomlo. Sitame non menmen lapu tangka kehang alam nangklangrok ajok kematha sungthu nang-olo pusi nangpachinidun. Nagaland a-police lapen forest atum aphan ke tangka pipon bomlo puta nangpachinidundun. Nagaland along ihum asangti anam nangkepi lake 24,000 pen 18,000 anchot. Lasi non arlo kedo atum aphan jongsi tangka 4800 pidetlote konatsi ale kedolang puta ningri pen ningjepon rinti. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. তো মইতো বালু লোড কৰি কেনে আহিছে কালি চাওঁতে। এইটো নাগালেণ্ড গেটটোতো ভিতৰ মানুহখন 2 দিন পৰা পইচা মাঙি আছে, 3000, 4300। এইটো পৰাই পাৰ কৰা নাই আৰু পাব্লিকটো তাতে নামানে। কিয় কাৰণে পইচা খুজি আছে? এইটো ভিতৰ মানুহে জানে। আগতে লয় নে নলয়? আগতে 1 সাল পৰা নলয়, এতিয়াহে কালিৰ পৰা বহিছে। আৰু গেট পুলিচ আৰু ফৰেষ্টে, নাগালেণ্ড পুলিচ আৰু ফৰেষ্টে কিমান লয়? ফৰেষ্ট কাৰণটো 450 লয়, পুলিচ কাৰণটো 500 লয়, এইটো পুলিচ। আৰু আপোনালোকৰ বালি লৈ পেলাই তাত কিমান পাব? আমাৰতো 17, 18 পৰা বিকায় তাতে। এতিয়াতো এইটো ভিতৰ মানুহখন লৈছে, এইটো পইচাটো নুঠিব নহয়, এইটো কাৰণে। এতিয়া 4300 দিয়াৰ পিছত লছ হ'ব নে লাভ হ'ব? লছ হ'ব, লছ। এইটো পৰাই চব গাড়ীখন আমি যোৱা নাই। লছ হ'ব। पब्लिक लोग को ज़्यादा रेट बताने से मानता है। আৰু এইটো পাব্লিকখনতো বেছি ৰেট কৈছে ক'লে নামানে। আচ্ছা, এইটো বালুটো কি নাগালেণ্ডে নাপায় নেকি? নাপায়। নাপায়, নাগালেণ্ডে নাপায়। এইটো চব আছাম পৰা আহি যায়। তো কাৰ্বি আংলং বালু নহ'লে সিহঁতে নাগালেণ্ডত চলিবই নোৱাৰে। নোৱাৰে, নোৱাৰে। তো এতিয়া কি ক'ব বিচাৰিছে? এনে ফ্ৰী পইচা লাগে। এতিয়া আৰু পইলা যেনেকা নলয় আছিলে, এনেকাই নলৈছে ক'লে ভাল আছে। আৰু লৈছে ক'লে বি এইটো পাব্লিকখনতো জানিব লাগে। আচ্ছা, গাড়ী কেলে ৰখাই দিছে? गाड़ी क्यों रुका हुआ है आप लोग का लिए? 4300 रुपया मांग रहा है लोग सब। कौन? गेट में भीतर पार्टी लोग। कौन सा गेट? नागालैंड गेट में। कब से रुका हुआ है? कब से रुका हुआ है, मतलब आज से, मतलब एक दिन हो गया सर, आज पूरा सुबह से। तो बात करने गया? बंद कर दिया लोग। तो क्या होगा अभी? तो सर, आप लोग जो करिएगा वही होगा ना। तो उन लोग कितना मांगा था? 4300। पहले बार दिया कि नहीं ना, आज लाया है? पहले भी लेता था क्या? वैसे गाड़ी रुका दिया लोग, पहले से भी बोले तो वो नागालैंड पब्लिक तो मानते नहीं है, ये लोग जबरदस्ती पैसा हम लोग से मांग रहे हैं, तो हम लोग कहाँ से देगा सर? पहले मामा पार्टी पैसा लेता था? नहीं, 1 साल से नहीं लेता। नहीं लेता है 1 साल। 1 साल से नहीं लेता है? नहीं लेता। अभी फिर से मांग रहा है? अरे, मांग रहा है। कितना करके मांग रहा है गाड़ी? 4300। एक गाड़ी से? जी। महीने या ट्रिप? ट्रिप में। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.